Manipur Top Trending News na tungan-tungan reliable source sindagi lakot jaraga mata-matam di oiba maru oiba ipausin patukuna khanghanjari ahan bada mapur oibana masjid tagi halakpada dukan phamubi mauna ama nupa amana pukibadagi tiba khangdre hairi maida paibi August 13 tha asigi tara mangagi numit yungba pung 12 rom tarpa duwaida ketri awang lekai dagi Sahid Muhammad ki loinabi Elangbam Lakshmi alias Abem sahi kun taret na mapur oibana masjid ta chakibagi kudong chabalawga ketri bengun awang lekai dagi Laikidaba Siras Muhammad ki masanupa Kauksar Elias Akubi sahi kuntra ga mariga loina na chakibadagi mahum khangdana lerpa numit hummi sure haina du haiduna hayeng phawgi manungda nupi asi lekai miyam amadi maira paibida sinabiu haina ketri awang lekai gi club amadi maira paibina phungdokre wahum asing asi nungthil press club ta pangtukpa pawgi mithumda ketri awang lekai maira paibigi president Pema Begum na phungdokibani magna hai Sahid Ahmad ki loina bi asi makuloibana masjid ta chakibagi khudong chabalawga atau kami asiga loinena jamina kibidagi mahum khangri togdok thokiba numit ki numidang phawbada thibada phanoktabadagi numit adugi nongyai pung 12 tarpa duwaidagi maira paibisingna Kauksar Elias Akubi ki yumda chatuna pung ahum hena nupi asibu puthoknaba ngaiki adubu makoi animak yum adu dalamdabadagi mathang numit ki ayukta Pompar PS amasung cybercrime PS ta aiba report sintisin ki police ki maiki dagi su makoi ani chanina ki haiba wahum confirm tarpa leire adubu Nasi phawda langla lagin puthokpadi ngamdri maram asina hayeng phawgi manungda makhogi mari makhong puthokna lekai miyamda sinabiu natabadi lekai na lawpa warep na aru warep oigani masida thorpa apapatagi teksak ingwan pugadabani haiki nakal amaromda makhong khangdiba nupi asigi mapuloiba Sahid Ahmad na hai Lakshmi ka ahakagi luhongduna yumban minakpa sahi taret surakle sahi ahumga thak nipan suraba isanupa amasuleire Ibani ki marta nungaina daba amadi khana chainaba laikide mahangna chenki hariba miyo asi dukan gi port auto auction tawbudagi ekoi gi yumda toina lakpani asumna makoi ani mari nairambani haibadi hana khangde ikliba icha amadi imonggi yengbiraga mian makoi ani bu phangnaba thibada mateng pangbiu police amasung cybercrime gi makidagi su makoi ani bu puthokpiu hainasu ongdoki makha tarpada Manipur gi miamna chahi kun hena masagi wari liba ngamjadabasi yamna nungaite Dr. Bimo August 13 Manipur gi Lok Sabha gi Energy MP Dr. Angomsar Bimol Akoijam gi office na sinduna pangthokiba the role of legislature in tackling the present crisis and crafting a new Manipur haiba topic ki ahanba state level essay competition da makok mathang tarbasinda mana yatokpagi thorumda MP masana hai kumja 2001 gi June dagi May 3 2023 phawgi asukuiraba chahi kun henbagi matamsida Manipur gi miyamna masa-masagi wari liba ngamjadaba amasung state asida karigumba ahongba amata leitana hamu adum leibagi phibum lepagi mong tawribasi yamna nungaite aikoi miyoiba ama oina isagi wari liba ngamjadaba amadi aikoi wakhalsing isana hungdokpa ngamjadabana mapan lamgi mina ibibagi phibumda leiri aikoi gi maramda mina iba mina ngangba khakta oina tawri handak tholiberang sida maitei sing lana ubire haibna singbagi wafam lakibasida aikoi phawriba amadi thengnariba kaya asi aikoi isana mapung phana tamba haijadabagi chaitheng amani India gi warep lobudoribra natragana political class amadi bureaucrats mayam asina ngangbadu ngakta uraga taraga aikoina lana uduna leire happy wahum lakibani maram asina ngasidagi chahi kharagi matungdadi aikoida phawriba amadi thengnariba kyagi aikoigi wari adu mapung phana asini haibadu khut thinduna takpa ngamba mirol ama sengkapagi pandamda essay competition asi phungdokkibani NP Bimol makhatana hai education haibasi khulai bakhal amani adubu chumna thabak ama phangnabagi nattabada marik chumba pawdamba ngamba maongi education adu haihogdabadagi ngasi aikoina mina ngangba khakta ngaiduna tadun leire hairibasini aikoigi oibu wakhal natraga miyeng adu marik chumba parliament amadi public space da ngakhanbagi tangai fadaba kaya lakli masi khakta natana laingak loni warep kaya lawiba bureaucrats sida aikoigi mi kaya yawibage haibasisu achouba wahang amani haiki Thoromgi manung chana pangthokriba essay competition asida makok mathang tarkhraba mahairosingda mana lanthokibada natana MP masamangna sponsor tawduna Delhi gi Parliament House da puraga Parliament ki proceeding sing yenghalagani hainasu ngasigi tarom asida mahangna pangdoki amarondana Manipur lengakti lairabi imani haidugi phibumda atumak leigdawibra British Sakapigani lauthokiba Captain Lalrinoma dadi Mizoram lengakna lupa lakh 10 piragani lauthokre aduga Bi Chakrapiragani lauthokraba Imphal East ki kaikhudagi ex-warden leader Rizwan Malik tadi Manipur lengang kali mutapi oidawibra August 13 tha asigi 15 August 15 2025
इराय निमित्त पांथोखिबा लेपा असिना निंगतंबा फंगबगी चाही 64 सुबा कुमोन थोरम निमित्त लेपा असिगी प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मुना लेपा असिगिदमक्ता काथोकपगा लोइनना मथौ पांथोकपा तोंगान-तोंगानबा सर्विसेससिंगी ऑफिसर पर्सनल सिंगदा गैलेंटरी अवार्ड पीननबा खंगलकपदा मणिपुर की इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट की कैखुदगी इंडियन एयरफोर्स की स्क्वाड्रन लीडर रिगवान मालिक तसु बीर चक्र पीरगनी हाइना लाथोकी प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मुना लेपा असिगी सर्विस सेक्टर दा ख्वाइदगी वांगबा अहुमसुबा थाकी अवार्ड असी पीननबा इंडियन एयरफोर्स की तोंगान-तोंगानबा रैंक लेबा ऑफिसर मापनी ममिंग लाथोकपदा रिजवान मालिक की ममिंगसु यावकिबनी हौजिक लागलेबा वहुमदी निंगतम नुमित की थोरम मरी लेनना प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मुना थौना फबगी मनासिंग पीगनी हाइदु लाथोकपदा मईसुबा पैरामिलिटरी फोर्स दा कैप्टन ओइबा मिजोरम की लाल रिनोमा साइलोन्सु कृति चक्र पीरगनी हाइदुना लाथोकिबनी ऑफिसर पर्सनल सिंगी ममिंगदसु मिजोरम दगी ऑफिसर असि यावरखिबनी अदुगा मिजोरम की ओइनसु थौना फना मथौ पांथोकपगिदमक कृति चक्र फंगलगदबा मियोय कैप्टन लाल रिनोमा साइलोना ओइखी प्रेसिडेंट ना लाथोकपदा महाकी ममिंग यावपदा हरावबना खम थेंगलबा मिजोरम लंगा की माइकैदगिसु लुपा लाख 10 की सेंफम पीरगनी हाइदुना लाथोकना नहा ओइबा कैप्टन असिबु पुंग थवटकी अदुबु लुरिबदी मणिपुर की ओइनदी बीर चक्र फंगलगदबा राजवान मालिक की दमक मणिपुर लंगा की माइकैदगी ngasi फावदा थौना फबा इंडियन एयरफोर्स की स्क्वाड्रन लीडर अमगी दमक वापम अमता फोंदोक पलेत्री चुमनखक की एमएलए अमा यावना लनाइलु खरना हराव फोंदोरपा खक्ता ngairi adum oinamak ngasi nimidang paukse asina राजवान मालिक की अपोपा हाजी हाफिज उरिन खान चाही 15 गा टेलीफोन दा सानकिबो वारिदा महागना हाय एहाकी इचा पुन्ना मरिनी मसी मनुंगदा इचानुपा अहुम अमसुंग इचानुपी अमनी इचानुपा अहुम गी मनुंगदा राजवान मालिक नुपादा इतोन तोनबा इचानुपानी महा केजी दगी क्लास 1 फावबा ए जलिन हायर स्कूल दा वही मसिंग तंबा की लंबिदा खुंगारकी क्लास 2 दगी 5 फावबा चिंगमेरोंग डॉन बॉस्को स्कूल दा तंबलगा क्लास 6 दगी सेमी स्कूल इम्फाल दा तंबखिबनी स्कूल असिदा क्लास 12 पास तौर मतुंगदा नेशनल डिफेंस अकादमी एनडीए ना मखाताना ग्रेजुएशन की चाही अहुम गी कोर्स माई पाना तमदुना माई पाकी अदुगा कुमजा 2014 दा हैदराबाद ता लेबा इंडियन एयरफोर्स की अकादमी दा मखाताना तमथरकलबा मतुंगदा कुमजा 2015 दा इंडियन एयरफोर्स की ट्रेनिंग पास तौर मतुंगदा इहान हाना फ्लाइंग ऑफिसर ओइना जॉइन तौकी अदुगा चाही अनिरक सुबा कुमजा 2017 दा फ्लाइट लेफ्टिनेंट ता प्रमोशन फंगलगा मतुंग कुमजा 2021 दा स्क्वाड्रन लीडर ओइना प्रमोशन फंकिबनी मतंग महाकु प्रमोशन पिरकलबदी विंग कमांडर ओइना पिरकदबनी हाइरी अदुबु राजवान मालिक की हौजिक पोस्टिंग मफम कराइदा लैबगे हंगलुबददी सिक्योरिटी ओइबा सेक्शन थौरांग लखनबा खंगलपना महाकी पोस्टिंग की मफम हाइदोकपा नुआइते हाइकी ऑगस्ट 5 दा पांथोकिबा इंडिपेंडेंट डे की थोरमदा डिफेंस मिनिस्टर गलोनेना सरुक यामिनकिबा अमसुंग फोटो नमिनकी हाइरबसु सिक्योरिटी ओइबा मरमसिंगदगी फोटोसिंग अदु पुंगदोकपा नुआइते अदुगा महाकी अपोपा ममा अलहाजन वाजीना रामलना हाउसवाइफ ओइजरबसु राजवान मालिक की अपोपा ओइरिबा हाजी हाफिज उद्दीन खान दी मणिपुर लंगा की हॉर्टिकल्चर एंड सोइल कंजर्वेशन लेसन दगी कुमजा 2016 दगी डीपीडी डायरेक्टर ओइना तौ पुरखिबनी हाइरी पाउक्सेसिना राजवान मालिक मयुम पालबा हंगलुबदा महाकी अपोपना हाय महा कुमजा 2020 दगी मणिपुर दा कोविड-19 की लाइचत मायक नरपा औरलिंगै मनुंगदा मयुम पाले हौजिक था तरे सुरकलबा इशु नुपा अम फंगजरे इमुंग नुपिसु खुदगिनी हाइबा वाफम फंगतोरकी अमरमदा मिजोरम लंगाना कैप्टन लारिनोमा सोइलोदा कृति चक्र पीरगनी हाइना लाथोकिबदा पंथदना मिजोरम लंगानसु महाकी महाना लेबाकीदमक थौदांग पुनिंग चंगना पांथोकिबगा लोइनना मथौ पांथोकिबा अदुबु सखंगदुना इकाय खुमनब उतपा ओइना लुपा लाख 10 की सेंफम अमना ओइना पीरगनी लाथोखरबसु मणिपुर लंगा की माइकैदगिदी राजवान मालिक की मतंग ngasi निमिदांग फावदगी वाफम अमता फोंदोक्ति हाइरी सु पाउदमदा सोखिलांखिबा वाबसु मापिगनी चैनल असि बुनुक्सिबिदुना शेयर अमदी सब्सक्राइब तौबिबिदमक हाइनिंग तंथारपा फोंदोक्चरी अमदी मखाताना म्यामगी सेवा तौबा ngamba ओइजगे